Witam was moi drodzy bardzo serdecznie, ja się nazywam Niklaus, to jest Medal of Honor Pacific Assault i jednak wrócił, bo już dużo ludzi myślało, że to już koniec, że to już po medalu, że on już u Niklausa się nie pokaże. Nie, wrócił moi drodzy. Ja po prostu, dlaczego nie nagrywałem? Nie nagrywam jakiejś gry, jeżeli nie mam po prostu na nią chęci, bo niczego nie chcę nigdy nagrywać na siłę. Dlatego wolę na przykład zrobić przerwę, nie wiem, miesiąca, albo coś takiego i potem wrócić, to szczególnie kiedy się serię nagrywa. Nie chcę nagrywać na siłę, bo ani ja z tego nie będę miał frajdy, ani wam się też tego dobrze nie będzie oglądało, także myślę, że to nie ma sensu. No, a teraz mnie naszła chęć. Moi drodzy, trwa E3, właśnie wczoraj oglądaliśmy Battlefielda 1. Bardzo pięknie się to prezentuje i tak mnie naszło na wojenkę, także no, jedziemy. Wracamy do wojny i w końcu tą grę, moi drodzy, przejdę całą tutaj i wrzucę, także nie martwcie się, bo to nastąpi. Dobra, jaki my tu mamy cel? Oczyść pozycję artylerii, a ja tak angielsko wymówiłem. Artylerii przeciwnika. Lol, ja mam tam podejść i tam rzucić granat. No fajosko, dzięki. Pff, to było genialne. Macie. Nie. Ej, ale oni mi to sami kazali zrobić, nie? Pajebnie. Jebło. No nie, i kipłem. Dobra, moi drodzy, poprawię się. Wykorzystam ten moment i zaproszę was, moi drodzy, serdecznie na Facebooka. Bo tam już 10 000 pękło. Już opijaliśmy. Oczywiście na G2A, bo tam w ogóle tanio i fajnie i tak dalej. I jadymy. No. Moi drodzy, na YouTubie jeszcze mam do skończenia dwie gry. Wiedźmina i Mirror's Edge'a. Tego tam nie ogląda dużo ludzi, bo szczególnie, że ja te odcinki wrzucam takie, no długie bardzo, no. To nie są odcinki 15-20 minutowe, czyli tak jak się najlepiej ogląda w zasadzie filmy, tylko godzinne, czasami dłuższe, ale po prostu nie chcę potem zaś robić po 120 odcinków na kanale mieć, a tego Mirror's Edge'a przyjemnie mi się go gra, ale tak trochę... Nie wiem, Wiedźmina na pewno skończę. Wiedźmina na pewno i wrzucę całego na tubkę, to się nie martwcie, bo Wiedźmin oczywiście superancki, ale ten Mirror's Edge to nie wiem, Mirror's Edge tak średnio, wiecie? Nie wiem, czy sobie z tym nie dam spokoju, bo fajnie się go tak gra, ale tak jakoś nie, i recenzje nie za bardzo, i wyświetlenia też jakoś tak na nim są takie se. No zobaczymy. Aha, to, ej, nie, porobiłem, dobra. Bo ja myślałem, wiecie, że to jest takie zbagowane, że po prostu nie będzie szło tam podejść. Znaczy nie będzie szło go zastrzelić, stąd, że trzeba będzie podejść, bo czasami są takie wredne skrypty w grach. Ej, ja dwóch nawet zabiłem. Nie wiem jak, ale spoko. Jeżeli, moi drodzy, oglądaliście prezentację BFA 1, to dajcie mi znać, co na ten temat myślicie. Tam był długi mecz, godzinny. Grali 3 rozgrywki. W ogóle największa beka, że był Snoop Dogg, bo byli tam zaproszeni tacy celebryci też. Właśnie głównie celebryci, którzy w to grali. Był Wiz Khalifa, była Emily Ratajowski albo Ratajkowski, zawsze mi się myli. Był Snoop Dogg. I Snoop Dogg stał, grał w BFA i miał lolka w gębie, nie? Blanta. Sobie palił, ale on jest z tego znany, także nikt chyba nie był zdziwiony. Tak myślę. Patrzcie, oficera tutaj obskoczę ładnie. I w ogóle pokazywali taką mapę w Battlefieldzie, takie małe francuskie miasteczko, takie ale jakby Carentan. Nie wiem, czy kojarzycie Carentan z Call of Duty 1, myślę, że kojarzycie. To mi się właśnie bardzo z tym Carentan skojarzyło. Super to wygląda, moi drodzy, superancko, o kurde. O kurde. Napierają japsy.
No. Mam nadzieję, że oni tam pilnują, żeby tam nikt od dupy strony nie wbiegł. To będzie problem. Spory. I tak mi się to, moi drodzy, podobało. Takie małe miasteczko gdzieś francuskie. I tam właśnie się toczą walki. Jeszcze destrukcja otoczenia. W ogóle będzie dynamiczna pogoda. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to na pewno na YouTubie znajdziecie zapisy tam z tego meczu. O kurde! O kurde! Nie ma ammo! Panowie! Do broni. Teraz będę potrzebował lekarza. Ja już wołam. Gdzie się wołało medyka? Medyk. Lecz mnie. Gdzie jest medyk? Jimmy, patrzył mnie up. No także, moi drodzy, BF będzie mocna. No wygląda to jak BF, tylko w I wojnie światowej i no super to wygląda, kurde super. Armię, czego się bałem, ale mówią w swoich językach, także Niemcy tam krzyczą Fusić granaty! Tak jak w starych, dobrych, kurde, produkcjach. To będzie, myślę, mega. LOL. Zaminowali. No. No kidding. Także no, czekam na dalsze konferencje na E3. Wy to jak oglądacie, to pewnie już jest w trakcie E3 mocno, albo nawet po. Także możecie się podzielić swoimi wrażeniami. Tommy let the candle! Jebnie. No. Wybuchu. Nic tak nie boli jak zdrada. Jakoś mi dzisiaj fagoty po głowie łażą. No. Fajnie se to tak. Po takiej przerwie. Bo wiecie, jakby tak na siłę ciś grać, to tak już potem, no na siłę, no. Jak na siłę to wiecie, no na siłę to... To nic nie idzie dobrze, nie? Ej, co jest? To w ogóle działa? Ta broń. Także... Także no, wolę sobie jak zrobić przerwę jakby co i wrócić do tego niż się tu prężyć. Dobra, kurde. O nie. Mam nadzieję, że mnie uratuje. Ja chciałem przyszarżować i mi tak nie wyszło, kurde, za fest. No, lecz mnie, Jimmy. Brelaty Jimmy. Zostały mi 2 bandaże. Kurde, w ogóle te czasy w grach jak były apteczki, nie apteczki, albo tutaj w ogóle... To jest taka oryginalna, to był oryginalny fest motyw tutaj w medalu, bo tutaj, moi drodzy, były i apteczki, można było sobie znaleźć, i też właśnie ten medyk, który nas leczył, także to była taka, kurde, totalna... Oje, to była totalna nowość. I powiem wam, że motyw bardzo ciekawy i sprawdzający się dobrze. O, w ogóle jak już my są w takich tematach wojennych, to w ogóle ja jestem bardzo ciekawy, jak w nowym BF-ie wypadnie... Ujeru, na ile ich tam jest. Jak w nowym BF-ie wypadnie kampania. Tego jestem bardzo ciekawy. Bo wiecie, to BF wiemy, że jest nastawiony na multi. I kampania singlowa nie jest jakaś w nim szczególnie istotna. Też niewielu ludzi na nią zwraca uwagę. O Jerona. Ale na przykład wy... Muszę się zabandażować. W Bad Company 2 kampania singlowa była bardzo fajna. I byłoby super... Jakby... Ej, ta broń w ogóle nie strzela chyba. Ona jest jakaś albo zbagowana, albo nie wiem. W BF-ie właśnie Bad Company super była kampania. I chciałbym, żeby ta kampania w jedynce była taka mniej więcej jak ta. Żeby była bardziej jak ta z Bad Company 1 i 2, niż jak ta z BF-a 3 i 4, bo o ile w trójce jeszcze uszła, chociaż była strasznie jak to powiedzieć, strasznie oskryptowana mocno.
i było dużo błędów i takich głupot, to jeszcze szło, nie? Ale w czwórce to już była... W czwórce już była słabizna. I merytorycznie, jak idzie o wykonanie... Ej no... O. Także, a Bad Company 1 i 2 było fajnie, bo był taki... W jedynce jeszcze... O kurwa. Przepraszam. W jedynce był jeszcze taki bardziej świat otwarty w ogóle. Potrzebuję sanitariusza. A sanitariusz chyba padł. Fajnie. Wesoło. Ja je tam troszkę porzucam. Mi się granat odbił! Jakie fejle. Be careful. Dobra. There you go. Jagiotero w parza. Zapiszę sobie. Ciekawe, czy kiedyś się pojawi jakiś nowy Medal of Honor. Myślicie, że będzie coś? A jeżeli będzie, to jak to będzie wyglądało? Co obstawiacie? Przyszłość, nie przyszłość? Przyszłość i nie przyszłość. Przyszłość i przeszłość. O kurde. Porobię go. No, porobiwszy. Ja bym sobie zmienił na Arisakę. Znaczy na PM typ 100. Dobra. Cisnymy. W ogóle, o, jeżeli byście nie słyszeli tego jeszcze na konferencji EA Play, to ja wam powiem, że było tam powiedziane, iż jeszcze do końca wakacji będzie otwarta beta Battlefielda. Także wszyscy będziemy go sobie mogli sprawdzić. Ja powiem wam, cieszę się bardzo. Bo... No fajnie, że te bety dają, nie? Bo potem wiadomo. Niby ta wersja, która była... Kurde, nie widzę tu tych klawiszy. Ta wersja, która tam była pokazywana, to była rzekomo pre-alpha. Ale wiecie jak to jest, to nie można wierzyć do końca. No to równie dobrze mogła być jakaś beta już zaawansowana. A tylko tak dawają taki napis, że to jest pre-alpha, a często to wcale nie jest prawda. Także no. Ale niemniej jednak gra wyglądała bardzo dobrze. Tylko co mi się nie podobało, to był głos takiej pani lektorki. Głos takiej pani lektorki, która tam podaje, informuje nas o sytuacji w meczu. Rozumiecie, że na przykład że przejęliśmy jakiś cel, że zdobywamy punkt, jeżeli zależnie od trybu gry, że przejmujemy flagę i tak dalej. No to mówiła tam taka pani, ona to mówiła takim głosem, wiecie. The flag has been captured. Który by pasował do, nie wiem, do LoL'a, albo do Doty, albo do czegoś takiego, ale nie pasuje zbytnio do... Nie pasuje zbytnio do, kurde, gry wojennej. To powinien być jakiś kapral taki, wiecie. Kapral Barnes, który będzie krzyczał tam We have to capture the flag! Albo tam u Anglików Lads, we have to capture that point! I tam u Niemców Kameraden müssen wir kämpfen! To by było kurde dobre. Ej, widzieliście to? Karabin przeciwpancerny. Łojerona. A to tak idzie ino na chwilę wziąć. Ale to jest dobre. O curwa. Ej, nie mogę z tego strzelać. Ale nas naszli. Ja pierdzielę. Masakra. Kurde, ja nie umiem stać. Ale nas naciśli. Zbuje. Dobra, porobimy ich. Ja tylko potrzebuję medyka. A mi się chyba zrespawnowa... Lol, co tam się dzieje? Mi się te zrespawnowały te leczenia chyba, nie? Ja.
No jeszcze tylko 3, dobra. Co tam się dzieje w tle, jaka patola? Uważaj! No. Ja pierdzielę. Bez jaj. Ej, czajcie taki motyw? Zaraz mnie pewno ktoś dobije. Watch out. No, leczy, dobra. Dobra, dobra, tam nie dup. Łoje! Łoje! Ja wydupiam! Pa! Ale go obskoczyłem. Zrobiłem taniec żmii. Było ciężko. Ty nasz krzyżem padł. A ja się kolybie. Lol. W ogóle wtedy, w tamtych czasach, kiedy ta gra wyłaziła, to takie coś jak takie fizyczne właśnie... Fizyczne ciała w ogóle od wrogów, gdzie one po śmierci jeszcze reagowały. To nawet powiem wam, w dzisiejszych czasach to nie jest jakieś częste w grach. A już nie mówię tam, kiedy ta gra wyłaziła, nie? Dobra, ja sobie to wezmę. Karabin przeciwsłoneczny. Przeczytałem karabin przeciwsłoneczny. Tak ten odcinek zatatuję. Karabin przeciwsłoneczny? To przeciwpancerny. Kupi. W ogóle wiecie, co mi ostatnio przyszło na myśl? Bo mam teraz już napęd w kompie. Wow, szpannie. I mogę sobie stare gierki instalować i na przykład może bym tą serię z Mirror's Edge'a zastąpił czymś innym. Tylko nie wiem, czy mi się chce 2 serie jednocześnie prowadzić. Bo jeszcze Wiedźmin. Brothers in Arms stare, kurde, to jest najlepsza według mnie gra w klimatach II wojny. Jeden z lepszych FPS-ów w ogóle. Takie mam uczucia głębokie z tą grą związane, że... Jak będę grał, to będę płakał pewnie. Mi tam ewidentnie normalnie parę razy łzę uroniłem przy tej grze. Jest taki klimat brutalny, ale świetna naprawdę gra. Ja nie wiem, jak ona by działała teraz na nowoczesnym sprzęcie, bo wiecie, że to czasem emulacje, masturbacje, to trochę nie wypala czasem. Tam jest granacik porobił. O, może jeszcze jeden. Jakiś covering fire. Ej, zwłoki spływające rzeką. To jest dopiero motyw, nie? Ej, może ja bym z tego do nich postrzelał, co? O kurde. To chyba nie na takie zagrywki jest. Ej, no oni zaraz nas tu porobią. Ile ich jest? To jest... Łojerona! To jest nie do ogarnięcia. Dzięki. Szarże banzaje. O, łap się za jajka, łap się. Ja pierdzielę, ja się zaś muszę wyleczyć. Dobrze, że mi jeszcze 3 zostały leczenia z NFZ-u. Lecz mnie. A ten... Co tu się dzieje? Ten tu wdupił. Lol. Oh, be careful, man. Nice shot. O, curwa. Nie widział. Ej, ja już jestem wyleczony. Ja już nie chcę... Ej, czemu on mnie jeszcze raz leczył? Chyba, że mnie wtedy nie wyleczył w końcu, czy coś. Fajnie, tam do naszych piorą. Ej, on mnie nie uleczył w końcu. Weź mnie w końcu wylecz, Jimmy, bo... Daj spokój. Masakrancja. Dobra. Do mnie coś chyba znajdziesz. Okej. Sobie save'nę, bo jest ciężko. I ja się nabiłem na kolec i krwawie, nie? No
A dobra, nie wyszło aż tak źle. O, fajna to była impreza. No muszę przyznać, zaskoczyliśmy ich. Ja nie chcę. Ej, z tego działa byśmy mogli wywalić do nich, nie? Ej, mogę! LOL! Co tą flagą tam? A tu z czołgu walą. LOL. Dobra, napierajcie, chłopcy. LOL. Tego się nie spodziewałem, że z tego będę mógł walić, bo już tak nie pamiętam dobrze. Ej, nawet się drzewa łamią. To jest pierwsza wersja tego, Evolution. Ej, ale potrzebuję zaś leczenia. Gdzie jest pan Korman? Lecz mnie, lecz mnie. Tam czołgi jadą, chłopcze. Lecz, lecz, lecz. Lecz mnie. Kajon jest. Rozwalony? Ja. Ło, jak to fajnie. Elegancko. No i co? No i chyba porobiwszy. Ja. Bydzie. Dziękujemy. No nie, teraz się podpaliłem. A tu będzie taki chyba motyw, o ile się nie mylę. Kurde, to jest idealne miejsce na jakąś zasadzkę, mi się wydaje. Czy ja klikłem to, co chciałem? Tak, bo ja nie widzę niestety klawiszy. Pod filtrem mi zasłania. O lol! Tak, pułapka to im wyszła średnio. I to miała być pułapka. Ale dobra. Ej, no nie mogę wstać! No. Lol, jaka to jest celność. 0. Granaty tu lecą. O kurde, ej, ile ich tam biegnie? Nie chcieli chyba Banzai Charge'a Ojej, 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 ojej! To im nie wyjdzie. Mr. Medic? Szkoda, że nie idzie apteczki z niego wziąć. A ja mam takie wrażenie, że oni obrywają, ale się nie przejmują, nie? Jakoś tak w tej grze. Przeważnie mam takie wrażenie. Yeah. Dobra. Nie ma takiego Banzaja. O ty, go skopał jeszcze. Dobry wariat, jak to mówi młodzież. W ogóle jakie tu jest dobrze zrobione te wrażenie, że ta dżungla jest taka gęsta i w ogóle nie. I taka nieprzejednana ludzką ręką, nieskalana. To jest naprawdę wąski korytarz liniowy i to po wuju. Ale iluzja wyszła im nie najgorsza. No. Złapmy oddech. Henderson Field. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie. Tu sobie zakończymy ten odcinek. Postaram się następny nagrać szybciej niż poprzedni. Z tego Mirror's Edge'a chyba sobie odpuszczę. Wrzucę jeszcze to, co mam, ale tak generalnie to chyba sobie z tym Mirror's Edge'em damy spokój, bo nie jest to najlepsza gra do oglądania jej na YouTubie, nie? Tak myślę, w ogóle na streamach też nie bardzo. Także no, moi drodzy, ja wam dziękuję pięknie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę. I widzimy się za niedługo w następnym. Powiedzcie mi też, napiszcie mi, co myślicie o serii na przykład z Brothers in Arms, czy jakiejś innej starej gry. Jestem ciekaw waszej opinii, a tymczasem dzięki za uwagę, trzymajcie się.